mayamna nuksibiduna Manipur Entertainment Channel bu subscribe amasung like tawbiram. Loishankhidraba aphataba thawai Wari asige taruk suba tangkak mayamgi mafamda khudol tamjari mayam Wari asige maka hujarage asumna lehaugi nupadugi kadugi thongnaudo hangtoga leiramki lehau khara chingnaki madudagi lehauna magi yumlonggi misingda pau piramki amadi lehauna magi mapada Wari liramki baba aigi nupase sumaina sum tawraga aduma loikhradra nongmagi kiraba thodok kya amasu leptana uthorei hairamki lehauna magi mapada lehaugi mapana asumna hairaki ibema nangi babasu akang hai kana leiribage haiduna thiba yaba thidi isana wakan pikchalakpadu napa ai yengba ngamde asumna tawro ipa wa ma haigi nangi nupado nang yumlomda oina putharo aduga kari tawsige tanarasi haira amki lehauna amuk asumna hairaki baba aigi inem ikudi yumduda matau karamna thanangbani haiduna madu nungaigadaba mande haira amki lehaugi mapana amuk hairaki ibema matam kharagi wani punsi chupagi di natedana nang natomda tawphang khangaroi haiduna ipana haibani haira amki lehauna magi mane makuda amukta hangakige hairamki asumna lehauna magi mane makuda warido hodo onki nupadugi mama mapadusu yaramki ibema akoi gidi karimata waganu aigi isana hanagi pibamda hanjalakpaduni akoina pambadi hairamki asumna lehaugi nupado lehauna mapamlomda putharaktuna thanamki amadi mangalga tanaduna layeng pathap chathaki adubu karimata kanadi mangal su kari tawduno khangjalaktre amadi lehaugi manglanda nongma magi nupa laktuna lamtagi mangani panba ahamba lamta thangja yaudringaida magi nupadugi thawai adu kausanbiu hairambadu lehausu masado ipa pakhale madu ningsing magi nupadusu phaba kauba leiraktre lamta thangjasu numinini mukta ngaisale lehauna waba matawdo ubada mangalsu yamna nungai khiramde asumna nongma masu hokre lamta thangja yaugadaba nongma tang ngaisale lehaudi magi nupado amuk hana uba phangaroi khanduna kaptuna da leiki asumna tamna numidang tasalaki nongalagadi lehaugi nupado amuk hana halakini hala aroi khangba ngamde ahinga do mi amata tumna khidre ngahak leraga mangaldo wakal ama sum tawraki mangalna lehauda asumna hairaki isal lehau nabung wa mata haige thori iba tariba dasase kanaguma mi amana atamna tawrakpani misak adudi atay kananati nang nasukhangba mini misak adudi taakulani ngasi nangi nupada thoiba thodok pumba taakulana sanaba ngaktani hairamki madudagi lehaudo yam thuna chen khirami kulagi mayum tamna lehaugi imung manunggi mi khaina ibema kadaidano nangna chelibudubo haiduna inage tawki mangalna sumna hairaki nakoi magi matung illuganu isal lehauna chalibasi ai khangi kadaidano haiba karimata waganu hairamki lehaudo numidang athengbaduda kulagi mayum tamna laki kulagi mayum yoraki aduga kulagi yungi sumangdudagi lehauna asumna kauraki baba nasa lehau laiye amukta thopira o haiduna kapna kauraki kula karimata khuma amkide amadi yumduda kula lei haibagi saum machet amata khangamkide lehaudo hanjan kauramki madusu karimata khumakide madudagi lehauna imungda sangge haiduna mangoldari kakatke hek tawbada kulagi yumgi thongadu tapna hangtora amki aduga kulado tapna khong tangthora amki imungdudagi aduga asumna hairaki kanano nang athengbasida mafam sida kaidawba laibano haira amki kulana lehauna amuk asumna baba ai kawrabo nangi nasa lehaune haiki kulana aidi nang kanano khangde yam thuna chatkhro mafam sidagi haira amki madudagi de lehauna asumna hairaki baba nachada kari pendaba waroba leibibage aigi nupagi thawai dadi kanbiu nasana lankhiba yaorabasu amukta di ngakpiu haiki kulado karimata khumde lehausu kaptuna haijaba yaba haijare kula adumak tumina adum leiki madudagi di lehauna aroi boina asumna hairaki baba ai salage adubu aigi ipuroibana taibang pansida hek thadoktuna chatkhiba numito nasagi su aroibani hairamduna thoraki ngahak leraga kulana khangkhangawtana lehauda kauraki ibema lehau
Ngaiko, Isa kaidawagi aroibu oiduribano. Ichabu uraga laikhidriba isa nupado khangning ningsingai. Ichabu aina khara wahankre. Nang aibu waraunuko. Nang karimata wagano. Nang na yum hek yaubaga nangi napuroibana nang bu khoirangna ngaiduna lehelamagi. Hairamki lehaudo yamna harauramki. Kulana adumna harakpaduda. Madudagidi lehauna asumna harakki. Baba karigino babana asiguma thabakse pangthokpirisibu nasabu nuksibirabadi patraba thabakse thadokpiro haiki kulana mu asumna hairaki ibema ai loina khangi aina tawriba thabakse afaba nate haiba amadi tawningdana tawkibasu nate aigi nuksiraba amatta ngaijaraba ichado khulsigi miyamna minungsi leitana phubiduna hatkibani hoi ai khangi aigi isagi su mara leitaba nate adubu warak watem tawduna ichabu hatokpibagi mahutta phu chaiduna warak pirambadi kai kai madudagi ipana khullasi awapamda tahange khanduna tamthiraba phattaba thawai amagi mateng lauduna khullasi bulaman khumkhibani khullasi ufuntana ne khairamaga mikap mirau khon tana nilalamaga napasu isa nupagi matung inkrage lepe hairamki madudagi lehauna asumna hairakki baba ngasidagi tokpiro nasabu nuksibiradi khulsibu amukta ngakpiyu apangba ngaktani khanduna nasana haijari base amukta yabiyu khulsigi miyamgi mahut sinduna nasana haijari haiki kulanga hak leiraga tuminna leiki aduga asumna hairaki ibema chalo nang yumda hallo nangi nupana khoirang ngairamani hairaki lehauksu baba nasa amuk chalige haiduna thorakki kula yam thune imungda changki aduga thawai adu lehaugi nupadugi hakchangdudagi kaukthokki thawai adu lehaugi nupadugi hakchangdudagi hek thokkibaga mangalna thawai adu amuk hana changba ngamdanaba lang angangba amada lewa khara sonduna sijan piki lehau nupadugi khudangduda lehauna yum hek yaubaga magi nupadugi manakta changki hak leiraga tamna magi nupado mamit pangthorki aduga lehau haina kauraki lehau mabukning khangnung nungsiki magi nupana adumna kaurakpado tabada mangalsu yamna harauki adubu phattaba thawai aduna kulada asumna hairamki karigino na hakna aibu kokthore ibadi aidi aina sangiba hakchangdugi thawai adu lawgani hairamki kulana amu he aphataba thawai nangbu ngasidagi aroibu oiro nanga iga totna tina loinabasi aroibu oirasi hairamki adubu thawai adudi mahak pulusanba pamamkhide thawai aduna asumna hairamki kulada aibu na hakna loisange hairabadi taibeng miyoibagi thawai taret katlu natrabadi nangna ibu loisanba ngamoi hairamki kulana madu yaroi taibeng miyoiba nataba apikpa jiba sayena mahut singe hairamki madu thawai aduna yaramkhide madudagi kula yamna sauramki aduga asumna hairaki he aphataba thawai nahakpu aina kaubani nahakpu aina amuk loisangani haiduna thawai adubu loisangadaba lairik adu puthokduna page hek tawbada lairik adu ikhang khangowdana mai saglakki kula lairik adu lemaida thadaramki adubu lairik adudi tangoi tana sakthekkirami aduga thawai aduna asumna hairaki hojikti ai inin kha tamme ai bu loisangadaba posak adudi tangoi tana sakre nangna ai bu loisanba ngammaroi hairamduna thawai adu mangkhirami madudagi di kulana karino aina tawruribasi haiduna kula tafong khangkhidre nongma mangalgi manglanda aphattaba thawai adu uramki mikap mirau khol mayam amasu taramki mangal mikap khangthok thoki karino ngasigi manglan sigi thawai aduna amu kaidawrokataba janu haiduna yamna waramki madudagi mangalna khulgi ahan khara unaramki aduga asumna hairamki khulasi aphattaba thawai amana mi khara amu laukhikataba mali yaragadi thawai asi loisanaba pambai thiminasi athengbada khulsigi mi amata mapan thon gumsi haiduna watanaramki aduga mahak kulabu amukta unage haiduna kulagi mayum tamna satkirami kulado mahaki mangol darida hiptuna leiramki masasu naba mali yamnasu solamki mangalna takula haiduna kauramki kulado tapna onthoraki ibuwa mangal sangu kakhalo hairamki
aduga yam wana sida phamu haiduna phida puthoraki mangalna asumna hairaki takula hakchang yamna sokchanna ui hakchang nungai bidabro hairamki kulana amu hadak marakse hakchang kaya ngamde kumaki mangal wari se kamdongna hudokani ngahak khalamki mangalna asumna khallingai kulana asumna hairaki ai khangi nangna aigi inakta laibasi kari kino haiba ibungo mangal haujikti khullasi awafamda tagadawri aina asawba kharaga loinana fattaba thawai amagi mateng lawrubadagi hairamki mangal tungak ngaki mangalna amu asumna hairaki takula thawai adu loisannaba tawbiro natrabadi khullasi pumang mangba tare hairamki kulana asumna hairaki haujikti matam henkhre thawai asi loisanba ngammaroi hairaki mangal madu tabada yamna saurangki karino takulana haibiribasibo hairamki kulana wari pumba mangalda liramki mangal madu tabada yamna waramki kari tawgadabano khangjalaktre kulana mangalda takula thawai asibu loisanaba pambai amattadi thibiyu thawai asibu haudokibasu takulana loisanbasu soidana atopa pambai ama yengbiyu hairamki kulado mamai luthakiduna karimata kumakhidre mangal karimata hairamdana ungaga thuraki aduga asumna khalamki karino tawgadabasibu kanagano tanagadaba lamsibu kolaba isorbu ningba natana upai letre khalamki mayam wari asi loijadri mayam wari sige makha pulap punna ngaiminasi